sisokubulala sofaka buhlungu umjolela ukusanganisile uzokubulala unabantu abangeke abasilengisi ngenxa yomjolela lokusanganisika umjolo lokusanganisile uzofa kabuhlungu zofa kabuhlungu sona sokubulala wena uzofa kabuhlungu sona sokubulala so ithatha impilo zofa kabuhlungu bulawe sona sokubulala kodwa lomvuselelo lomkhosi ongaka lomkhosi ongaka le ndoda ohlangothini ingakaze yona kwakungenxa yakho kokhelo yesono sono siyabulala amen sono siyabulala Satan unamanga khohlisi wavala isindle awuswa ukuvala isindle manda yabuza esikoleni la ufunda khona othisha bakhathe abazali ekhaya nabo bakhathe omakhelwa nabo bakhathe kodwa ngufakazi mawusudelwa abasali Salamtelu umuntu uyasidelwa sakhe khona kule ndawo ngenxa yakho akamtelu umuntu Jesu kumbuka Jesu khona mawusukhumbulile ukuthi ukhona wakubheka wakuthathela izono uyazi khona into zakhe ehlezi kuwe ungazi yolova nasemathuneni assignment oyisele emhlabeni ngakazi iqala kuze kube uyolova emathuneni umoya wakho uyolinda la kunokhala khona nokugedla kwamasiko amen abalinde khona ababulawa yisono bayalifisa lelithu lokuba wena ushika uzotshelwa ngoJesu ukuzele wena amen bayalifisa lelithu alinde esikhogweni bayalifisa lelithu wena olitholile kodwa dlala ngalo lelithu olitholile dlala so iqeda impilo yakho so iqeda impilo yakho so iqeda kabuhlungu
soyiqeda kabuhlungu namhlanje ebusuku ngiyacela sonke siphakame emsimo ngenyawo zethu egameni likaJesu. Bese ngiyacela ngeke Nkosi akundlela zela phambili baba uzothandaza egameni likaJesu. Hallelujah. Lalelwa yebo zoma noma eno noma isimo simo sinavu uyalalela
Ngiyazinikela kuJesu. Aphakamise isandla sakho. uJesu uzele wena. Jesu ufuna ukusiza ukuphila kwakho. Jesu ufuna ukushintsha isimo sakho. Impilo yakho iqhilazekile, iqhilazwe isono. Kwase ngithethelele isono. Thethelele isono. Uma usho njalo ebusuku, ngicela ukuthi uphakamise isandla sakho. Sesithandazela Jesu. Phakamise isandla sakho. Sizohlabelela kabili. Uma usho njalo phakamise isandla sakho. Ulalela isikhathi ubisa wophila wethu Siyabonga sikhulekele sikaKristu. Sithi buyisana noNkulunkulu. Phakamise isandla sakho. Phakamise isandla sakho. Phakamise isandla sakho. Thina sonke singawavala amehlo ethu. Singawavala amehlo ethu. Singawavala amehlo ethu. Sivala amehlo. Oyedwa noma ababili abathi Jesu uyasinikela kuwe. Phakamise isandla sakho sithandazele. Phakamise isandla sakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele. Sikubonga ngezwi lakho elinamandla. Elikhulu.